kws ntsoog na yog. Tej ntab me has tas, it's going to be like this, changing your, nws moog le nuav, nws yuav lug rua ntawm mej os, nws yuav hu mej ib leej quas zug os, nws yuav hu mej cov npe os, nws yuav paab kuas mej cov lug rua ntawm Vaajtswv os. Xib fwb has le caag rua peb? Ntev xib fwb txaav zog tom ntej, ib tug peb ib tug tswv cuab txaav zog lug, Vaajtswv tas, koj xaav tas yog le caag kuv xaav tso koj moog rua ntuj ceeb tsheej mas? Mej tej tug me tas kuv nyob tom xib fwb Nyab Vaaj pawg ntseeg na. Kuv xib fwb Nyab Vaaj pawg ntseeg tes ntseeg kuv mas comment ntag. Tiam sis mej has tas vim koj tug tub Tswv Yexus na, nws lug tuag theej kuv na, nws cov ntshaav ntxuav kuv, kuv lug txug nuav yog kuv yog tuab neeg txaug tuab neeg txhum, kuv lug nuav yog koj tug tub Tswv Yexus lug theej kuv lub txhoj. Vaajtswv has caag? The faithful servant, come in. Koj mas yog ib tug tswv cuab zoo kawg nkaus, koj lug rua huv kuv, kuv coj koj lug rua kuv lub xub ntiag, kuv lub ntuj ceeb tsheej. Ntawd xwb muaj peb nyob huv ntuj ceeb tsheej tsis muaj leej twg zoo sab los? Yes, zoo sab los mas nyob ntuj tawg puas muaj teeb zoo sab? Yes, quaj los quaj, nyav los nyav, yuav ua le caag los ua. Peb yuav has lus txaj, yuav has zoo npaum caag nws has nws nyob rua huv, ces mej has yeej tsis make any difference. Ok, txhua yaam kws peb life changing lawm, peb mej qhov commitment rua Vaajtswv lawm, peb life changer, peb yuav tsum has yes to Jesus and has no rua yug os. Peb xij has yes rua peb na, yog peb qhov commitment yog tas peb yuav tsum caum Tswv Yexus, peb tsum has yes rua Tswv Yexus. Peb hnub Thursday hov peb kawm txug master hab, peb kawm txug Lord hab, peb kawm txug qhov slave hab, peb kawm txug slave mas peb yuav tsum obey tus master all the time. Tus master tas muab xaaj yug mus tua los tua le os. Tus master xaaj kuas yug lug rua nws lub tsev los lug le os. Ntawd yog qhov kws slave hab master, qhov ntawd yog peb hab Vaajtswv Yexus. Vaajtswv Yexus ua tau, yog koj tso koj qhov commitment hov rua Vaajtswv lawm, Vaajtswv Yexus yuav do everything rua ntawm koj. Say yes to Jesus. Thaum peb say yes to Jesus lawm mas peb pum le nuav, say yes to Jesus, cov follow Jesus lawm, nws say yes rua Jesus lawm, nub nua peb say no rua peb, peb muaj pes tsawg yaam kws peb yuav say no rua peb. Let's see. Say yes to Jesus, say no to the club. Peb tsis moog tom club lawm, peb tsis moog haus cawv lawm, peb tsis moog la voos lawm. That's wrong. That's why kuv has txug qhov nuav tes kuv xaav very weak. And say no to the, moog thaam xov tooj sau fuab sau cua lawm. Muaj ib tug kwv tij thaum ub pw tom hoob mov, pw tom ICU, tus quas yawg saab tsis saab, tus quas puj tuv quas rawv lub xov tooj, whatever it is. Peb moog txug mas nws tseem thaam nws, nws tseem thaam nws tas, Hau, xib fwb koj tuaj lawm, muab xov tooj tso. Hau, koj tuaj lawm xib fwb koj. Kuv has koj tus txiv peb tub mus saib lug saab kawg ntag los. Yog le ntawd koj los koj nyob twb tsis tom koj na. So forget it. Peb yuav tsum tig tau rov qaab lug change peb lub mind, make a commitment rua ntawm Tswv Yexus and do what we are doing. This is a church foundation. Read Vaajtswv txuj lug 15 to 30 minutes. Praise Vaajtswv, hlub Vaajtswv, qhuas Vaajtswv, hu nkauj qhuas Vaajtswv. Koj sim ua le nuav me, you will be growing rua ntawm Vaajtswv. Right? Can we do that? Yeah, nuav yog church qhov foundation os. Es tuaj moog koom small group, moog balance the five purpose kws peb muaj. The five purpose kws peb muaj ntawd yog what? The worship, fellowship, discipleship, ministry. Es cov nuav yog cov kws peb yuav moog balance, tiam sis tsis yog mej coj cov nuav mej moog balance rua huv mej qhov small group xwb os. Kuv xaav kuas mej individual ntawd mej balance mej tus kheej kuas tau tsib yaam nuav rua mej, es mej moog balance rua huv mej pawg small group, es mej balance rua pawg small group coj tau moog rua true life, true life moog rua ntawm Tswv Yexus. Yog mej tsis balance, mej moog balance rua huv mej paab small group xwb mas it's complication. Tiam sis yog mej balance mej tus kheej es mej mam coj moog rua huv mas it work properly. Work properly. Say yes to Jesus. Stop living to yug tug boyfriend, yug tug girlfriend. Tsis tau sib yuav es xij mus nyob ua ib ke, yog nyob ua ib ke caag tsis sib yuav? Is that right? Mej cov kws mej sib yuav lawm mas mej mus twg mej mus, mej nyob lub fais mej nyob mej, mej mus nuv ntses twg mej mus mej, mej tom qab tsab ntoo mej nyob mej, tab sis yog mej tsis tau sib yuav mej nyob tom pem, nyob lub fais, hnub ntseg los. You don't do that. This is against Vaajtswv tej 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 no. This is against qhov kws yug say yes rua yug, yug say no rua Vaajtswv. Stop that. Yog mej stop tau tej yaam zoo le nuav, Vaajtswv foom koob moov rua mej lawm. Vaajtswv foom koob moov rua mej lawm. Kuv guarantee Vaajtswv, saib tuaj Vaajtswv has, kuv foom koob moov rua koj na. Wow. Muaj ib yam has le nuav ntag, say yes rua Vaajtswv mas nyuaj tsi nyuaj. Kuv tu kuv cov me nyuam mas nyob tsi ze nrug kuv nam hab kuv txiv puab le. Kuv tas why? Rua qhov has tas kuv yuav tsum tau moog ne. Tes moog tes koj moog Vaajtswv dlej num, koj say yes rua Vaajtswv tes koj lawm ne, koj moog California nam txiv nyob, puj yawm nyob no tes puj yawm puab tsi pum kuv cov grandkids le. Kuv tas make sense. Say yes rua Vaajtswv, Vaajtswv mam take care koj cov me nyuam. Yes. And then say yes rua Vaajtswv, stop mej cov game kws mej tua tam sim no, mej cov game, mej cov hluas cov game, what kind of game that you talking about? Es mej nyob tom txaj tua ib hnub ib hnub ib hnub es kuv xav tas yog kuv tseem hluas le mej mas kuv yuav moog kawm doctor moog saib lub caaj qwb no saib yog le caag xa mob no na. Mej nyob mas kuv tsi yog thuam mej, tab sis generation no yog mej tsi paub cov game no na, ces mej moog tom tej tes zoo le kws mej yog out of place, mej tsi paub tas mej nyob lub ntuj twg. Tab sis mej has cov game kws, what do you call? Mario? I don't know the game. But you know, thaum mej tuav lawm mas tsi muaj leej twg has tau lug rua mej le los. Hab kuv yuav moog ua doctor khu qhov lub caij dlaab no hab khu ob tug tau tig. Kuv xav tas I will make a lot of money. I make a lot of money. Rua qhov tas ob tug tiag tiag no yuav broke no. Es no kuv ib tug, kuv pum ib tug lam na. Nwg ca le has lug le kws cov nam tuab neeg has nyob huv Mario mas tsi cov game no xwb na, nwg tsi has lug le kws peb normal na. Kuv tas, your son is not normal no. Tas normal le caag na, koj noog nwg has lug mas nwg has le kws cov nam game na, cov game mas mej tua mas nwg has lug le qhov na yog. Ces nwg has lug txawv txawv. It's not speak in tongue. Ces yog le ntawd peb say yes rua Vaajtswv cov kws peb has nuav tseem muaj ntau yam ntau tsaav peb has ntxiv, tab sis peb say no rua cov nuav le, peb tsi ua cov nuav le na. Cov nuav yog cov kws nwg khuam koj sab hab khuam kuv sab hab khuam peb tsuas qhov sab. Es peb yog thaum twg peb muaj qhov commitment tshab lawm, peb muaj qhov commitment yog kuv has nuav lawm, peb ua le caag? What is the church here do? With the church here, we have a two verse of Bible that we need to know, we need to put in our heart and loud barker, muab coj mus ua lug txaj has, muab coj mus ua song, and you know, whatever you do, and has kom tau cov nuav. Peb pawg ntseeg yuav tsum yog cov zoo le nuav na yog, puas yog le ntawd? Tas hlub Vaajtswv kom kawg sab kawg ntsws kawg plaab kawg plawv kawg dlaag kawg zug. Yog peb hlub le nuav hab peb hlub lwm leej lwm tug nuav ces qha tau has tas peb qhov blessing peb lug le los. Mej pum lawm, mej saib cov nuav mas mej ua cov nuav mas mej pum pawg ntseeg luj hlub, mej pum Moob North Carolina lug ntseeg Vaajtswv le os. Yog mej sim saib mas, mej tub sim los tau sim na. Have you tried? Love the God, love your God, all your heart, all your mind, all your soul. Is that English? Kuv has no na puas yog? Yeah, that's true. Okay. Nyob rua Mathais tshooj 22 nqe 36 hov. Has mej mej hab thaum peb pib lub church no, I believe has tas mej yeej has tas qhov nuav yog the foundation. Qhov nuav the foundation. Yog mej tsi muaj qhov nuav tes you are missing something. You are missing something.